Ndolia bandabam. Ndolia bandabam. So ebinte bya siasa. Aine da mata ibo muchumbo olyo mukuru. No musani one. Ndobeka siasa sebinto bitayo. Ebinto bya magendo tikakubeka siasa. Ndobeka siasa sebinto bya magendo. Ono liyo tebanga onde bwensi ogweta korwa kogenda gochibo gitutu ngo samba toli chika nonsense. Mongi wetu naende kutebiga abantu baminto mwanya kondora kingo chakaiga korusi abantu koruga igamba irese itobo gitutu na mwanya kondora kesa motebiga ndaita motebiga ache akwane n'abantu acha ali gichukura asobororo inje tinarusi monta nchiko muira seito ngache njiye kurocho ndaita motebibo chikura chirimbo ate bo itutu chisaine tindi na acha nakura chinde lakini ae olega iga if you see you want nga egetuongero mbegete gali nyamburu na beke egetuo ekenye nyamburu rwa na lia bantu bane bali bagwakera motonto na abandi bagwakera kenyoro para imukie kura gali angalia esenge ncho baka kenyoro ngale baka motonto ngale na magoso na koleta abantu bane bonera rukuruga iga agende baka marani ajikoma nororo. My friend, Motebi ache abasabe kura ngora nende kure kwebereribu muso kwebereri kuro kwebereri kabisa buna lidio kwege omweseke go kwebereri kabisa kai ejero kakoso ko mwebere kwa Motebi bebi omwanchi sweetheart tikangwire tina kose kura na kwebereri ona nerache abereri kura ngora una naite na abereri abagitutu gali ngore ganga bategaki abana bane nabake bale mukane no mukale gaki nkonye aba mukane tabase gotama bagankonye mukane tiende gotama mononda so injege ndongo basaba tigato twaro bwa matoya naende mubwate sio muchumbo ino nali nere aranyale koirana zima yo mataka kidogo na choma hao nali nere aranyale ko bakorere gasi naye Steve ngangana na wao watafutie usilale bono iga kwabero musani kwe president nambeyemo so amali mwebereri ayebereri kene gyonzi okonyora kurumali ayekora abogoli kora abogoli ole tomenye ko boli ngagi ekenga itokobeka guchi osenaki unakuwa jeto kaebereri yeye yaachire okaginte bingao ngao maybe to bwato mwana ito na nini ekyo lakini kazi amejaribu kufanya umaite hapo awali abantu bane malengo ndebi mumuruyo karuga igagenda muina amatuka ya mali gondebyo nzenga nje bajire ko pima barode muina ebintu byakubire ona amatuka ya bande kola kubera abo kwanza kubera na to wasenso nzenga nje bapimire barode kaki muinali ebintu bya sambi ni nduto bwaterane tokonyegesa kugito tokolera abantu baita magendo nengi ya musi ono Steve nako tebetu korukale abantu aba wangwa kuruko bakwanira buyega kwa bakolera magendo abantu bambate gitege kwa batona muno kubatona muno usengangi abantu bamindoli tangani mbiyamono usenga chumwachira at least kototegerera etuachira no mheshimiwa Steve Mugaga gocha kuligereri edaraje ya Unyunyu abantu baminto ndaite ngagero muchumbo ino mbiyamono esengecho tuwabwatana nere okora ebintu tofauti lakini egendo kia muhimu mono irina etetie pale ekagenda kuchimoinaria agacha gandebi omweshimiwa Jafet ndaite tubwaterane epale ye eru rio nyangi egenda mpaka Bunyungu
tukabwato koboko tukagenda nere mpaka ese president yetu William Ruto tugakuana nere naenda aganchirana nga ko bakonya nde pare yegende bakararia Bunyunyi ese ngenjo naiche na roche it will be useless pare ye erere gali dio nyangi tegenda ku Bunyunyi ese ngenja abantu bane na bakoenda ku Bunyunyi na inu mwaru wali mwacha seitalia so tukaikaranza nere tukakona ne president president iganchirana nende gakesi immediately wetera omukonyi we president yetu William Ruto bono iga moroche pare ya chaki and I want to assure you abantu baito pare ye by December okonyole pare ya ere ya bekurela muna chipara chini inche nere weko tutwaro bwama tobuya esengencho inumweka mwatwaliro bwama tobuya between North and West Mugirango weka toka enreno bwama tobuo esengencho 20 intuna banta bamo egendo gyoka geto separateti noro bebe sindio. That is the only thing that separates Kitutu Church North and Kitutu Church South, but naturally intuna banta bamo intuna bagusi eto bwende ko bwaterana tokonya abantu baito especially into balitore serikali utame ko tebya abantu baito mbosa obe buno mochume myake 200 ose 300 lakini tokonya abantu bawo. The most important thing buno murai naena ko tebi Steve na abantu nabakwana muna bagokwana aesieka mato liyo murai oli bwense ikaransa nere ligikende gyonsi abwate ne para estima amache letra bantaba naenda bantaba na bantaba ngaini nkorora bale koko bakonya na barabu engikigweika tare 10 umutienyo 8 2027 na barabu bagokwe. Oh maine gusea ebinde bya siasa ngochere nende yaira lakini the most important thing liyoro murai egento bonde ko eboli emyaka 5 na abere buno muchumbe ikina konyire abantu bane ba West Mugirango usabantu bane babugitutu. And I said normally baliba manyete njengo tebya abantu bane botamenga Nyasaye nero ochoro murai una toika ranstega Nyasaye ochoro president ya Kenya 2027 una tole iga Nyasaye ochoro governor 2027 una tole iga Nyasaye ochoro muchumbe 2027. But the most important thing between bono iga na January omwaka ogocha gose February nokoliye bintu biryoranyoro kurwe serikali yeye oletera amantaba obakonye ochenje ubugima bwabo nali ubugima bwabo aranyara kugenda. Oh maine gusea igo inchenko basaba ingakie tu atiga iri go chichikura mwomo chumbo ino chinga kichinyororo ali gikeria aranyora baletere esengencho kende kyonsi akoli kuruwali talinga nekiae akoira nyumba nekina ko baletera gocha na igule mo gukwana iguru yestima gaiga kubwatara na tolenere because abantu bane mbaro balema we make sure ondebwensi ole katika berema nero nyoli restima tole to burabu gocha gaiga eto tegende kino munda nyoli restima nonya bali bagotara botuko tubabekerere liri bagweta baeta buya mbaba sikogocha. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. God is good and all the time. Doko beke stima abantu abamanye nonyeruge yoga. So doko basaba gatubwaterane una